Kalli, komin í Víking, hvernig líður með þetta? Við líður bara frábælega, gott að vera búin að klára þetta. Var þetta langt ferli? Nei, svo sem ekki. Þetta hægði aðeins á sig að fara í landsliðsverkefnið. En svo fljótlega eftir það þá vorum við bara fljótlega að klára þetta. Stána að Breiðablik hafa leiftir að fara? Já, ég gríðarlega sáttur og ég tók fund með stjórninni og ég bara hrikalega þakklátur þeim fyrir að skilja mína skoðun og skilja hvað væri best fyrir mig. Kom til greina að vera áfram hjá Breiðabliki? Ég myndi ekki segja það. Bara það sem að búið verið gangi hérna og hvernig ég múli fytti inn í hlutina hérna í Víkinni. Að þá sá ég ekki fyrir mér að ég myndi vera leikmaður Breiðabliks áfram. Það var líka verið að kynna að Davíð Örn, hvernig líst þér að fá hann í liðið? Mér líst bara hrikalega vel að fá hann, hann er hrikalega góð leikmaður. Við æfðum saman í tvær vikur þegar ég kom aftur í Breiðablik og bara topp leikmaður og hann mun styrkja hópinn. Svona út í þig líka, er einhver líkur að þú farir erlendis í vetur? Ég er ekki alveg klár á því en það verður bara að koma í ljós. Ég er ekki alveg klár á því. Er staðið einhverjum áhuga erlendis? Já, ég er búinn að fá staðfestan áhuga frá umboðsmönnum Bjarka, þannig við verðum bara að bíða og sjá. Ég er hrikalega spenntur fyrir næsta tímabili hérna í Víkingi, þannig það verður bara að koma í ljós. Þú varst í byrjunarliðinu með U21 landsliðinu daginn, hvernig var að fá startið? Ég er bara þvílíkt stolt og þvílíkt sáttur og ég vona að þetta er fyrsti af mörgum. Næsta tímabil, hvernig getið þið gert betri hlut en að vinna tvennuna? Þetta er mjög góð spurning. Ég veit ekki, bæta ofan á það sem vorum að gera í fyrra og við getum klárlega fínbúsa nokkra hluti, þannig það er alltaf rúm til þess að bæta sig. Býstu við að vera í svipu hluti eða verður eitthvað breytt á næsta tímabili? Já, ég held að verður Það verður aðeins breytt, við erum náttúrulega að missa Sölva og Kára og við erum að fá inn Kyle og Davíð og við munum vera með að mínum að þið fljótari varnalínu þannig við gætum séð mögulega einhverja breytingar, já. Takk fyrir þetta, gangi vel. Takk fyrir þessu.